Setiap tahun, ada kapal yang hilang di perairan Aceh. Tapi tak pernah ditemukan bangkainya. Kenapa? Laut Aceh terlihat tenang, tapi banyak yang percaya itu bukan laut biasa. Ada yang menyebutnya gerbang halus, penghubung antara dunia nyata dan dunia gaib. Nelayan Aceh lama percaya di titik tertentu, laut bisa membuka diri dan menelan apa saja yang melewatinya. Bukan cuma kapal, tapi juga suara-suara. Beberapa saksi mengaku mendengar azan dari dasar laut dan bau bunga melati. Tragedi tsunami disebut banyak orang sebagai bukti nyata amarah alam dan dunia gaib. Beberapa tokoh spiritual bahkan percaya itu adalah pembersihan karma sejarah atas pengkhianatan dan kekerasan selama konflik. Dan anehnya, banyak korban tsunami yang ditemukan utuh di tempat yang secara logika tak mungkin. Apakah Laut Aceh hanya lautan atau tempat berkumpulnya jiwa-jiwa yang belum selesai tugasnya? Kamu percaya ini mitos? Atau memang ada yang lebih besar dari logika manusia?